Саха бастакы идэтийбит худуоһунньуга, СССР худуоһунньуктарын сойууһун чилиэнэ, этнограф, фотограф Иван Попов төрөөбүтэ 105 сылынан биир дойдулаахтара Таатталар, Таатта литература уонна ойуулуур-дьүһүннүүр искусство түмэлин үлэһиттэрэ Суорун Омоллоон кэриэһин толорон Олоҥхо балаҕанын таһыгар тойон сэргэни туруордулар. Түмэли кытта ыкса үлэлэһэр тэрилтэлэр салайааччылара айар куттаах дьон сиэргэ-туомҥа кытынна. Сэргэни норуот маастара Федор Чярин оҥордо. Бу сэргэбитин маһын былырыын Чөркөөх ириттэн уотуттан аҕалтарбыппыт. Өр баҕайыттан көрдөөн маннык маска наадыйаммыт. Оттон сиэр-туом быһыытынан эргэ маһын үрдээн талан, сиэри-туому тутуһан, өбүгэлэр абыычайдарын үгэстэрин тутуһан булуллуохтаах, оҥоһуллуохтаах музейбыт биир дьоһун киэргэлэ буолуо диэммит. Онно суон дурдата-хаххата буоллун диэммит бүгүн бу сиэри-туомун толорон эргэбитин туруордубут.